រៀន1000ពាក្យជាភាសាអង់គ្លេសមេរៀនទី2 1000 words in English for beginners. Lesson 2. Go. ទៅ Come. មក Make. ធ្វើ Cry. យំ Walk. ដើរ Run. រត់ Play. លេង Want. ចង់បាន Arrive. មកដល់ Laugh. សើច Begin. ចាប់ផ្ដើម Finish. បញ្ចប់ Believe. ជឿ Bring. នាំមក Build. សាងសង់ Buy. ទិញ Sell. លក់ Carry. ដឹក Catch. ចាប់ Check. ពិនិត្យ Climb. ឡើង Cook. ចម្អិន Can. អាច Create. បង្កើត